Tawmvei ding khawm lai ni in ah, Lai Siangtho kong sim ding a, tua ciangin ah thu ngen in ah mipite a kituak in ah tu ding hi hang. Luka Lai Siangtho a lian 1, a neu 35. Luka Lai Siangtho a lian 1, a neu 35. I thulu dingin ah a siangtho naungek ci hi ding hi. A siangtho naungek ci hi ding hi. Vantungmi in, nangma tungah Kha Siangtho hong tung ding a, nangma tungah Pasian vangliatna hong om ding hi. Tua ahih manin a hong suak ding a siangtho naungek pen Pasian Tapa kici ding hi. A siangtho naungek. Topa mah kun ni. Halleluiah. Topa thupha nong pia hi. Topa, tuni December kha 19 ni, 2021, na mi siangthote hih zah Topa na biakbuk ah Topa nangman nong tonpih a, ka Pa, tunin Topa nangma nong suahna hi Topa, a kha a ni sungah hong sungtanpih a, thupha hong pia, damna hong pia vanglian Topa, na tungah lungdam kong ko uh hi. Na nasem pan Topa tunin, aw, itnate Topa, halleluiah, amen, kha ahi lai om in, na mite adingin Topa aw, nong kipiaknate, aw Topa, na thuak ding khempeuh na geelnate zong kipelh loin Topa nong siktoh ciatciatnate, tunin Topa mihing banga nong paina Topa, nong suahna hunte Topa zang toto ka hi ta uh hi. Tua ahih man Topa, lamdangin Topa nangma lawnna hong tungsak inla, a lamdangin Topa na tate lungtang hong vut inla, a thakin Topa ka lungsim vua nangma hong suak a, nong suahna tungtawnin a siangtho takin Topa nangma nong suahna mimal lungtang kong nong honna hi dingin, nangman na lian hong sem inla, na salpa nuntakna khut le khe, aw le lawl nong zat ding lunggulhin, a nungta min manpha belna Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Khut beng khawm in a vekpi in thu kik dih ni leh. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah hun sia tam mahmah. Hun sia ahi cipi. Tuilu pan, tuitaw pan, nisuahna panin ah nitumna dongah hun sia tam mahmah hi. Gensen ding hi lo hi. Ahi hang tua kawmkal ah nang le kei in ah limin lamin ah nakpi takin ah revival-te Topa'n a nopsaknate hong kawmin ah khatvei lawnna hong pia in ah revival nakpi takin ah i kibual a, i kidih a. Ahang tua tawh khom loin ah a nih vei lawn kikna tawh a mi siangthote hong veh a, damna, huihdam le a Kha Siangtho nopsakna tawh tunin hong phungvuh tawntung a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah! Halleluiah! Angtang ngiat i ban khat vei khut beng kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah! Khut beng khawng cimtak lo dih, ute naute. Topa Jesu min tawh khut na bengbeng lecin na khut tangna khawng, na khut guhna khawng, na khuk khawng, na khepek guh khawng, na guhna na tangna khempeuh hong dam ding hi ei. Halleluiah! Pasian phat a khut bet cih khawng pen zangsak mahmah ding, thupi ngaihsut mahmah ding. State su khawng en in ah, bawlung pawi khawng en in ah, tuate nangawn zong puanten kiliang a, nik kiat suah liang a, nupite bang tualpi nawn pan a thang a luah khop tak ciang, ai ci, leng phei, khut beng, tua bang a tha kipiai sa ven. Amen. Tua ahih ciang Pasian phat buang pen khut beng ni ci leh lawpta beng ding hi mawk ahi ve. Thasial peuhmah lo ding. Guhna tangna teng dam ding hi. Halleluiah. Tuni nakpi tak lungdam i ngei a pagen teng kithuah thei gige ing in ah, kum khat in ah khat vei tak kithuah hi kici veng aw. Tua hi in ah, nasia mahmah ei. Kha le tuni in ah a siangtho naungek. Bang hangin a siangtho naungek bulphuh hiam cih leh, khatna ah nang sungah hong suah ding thupi a, zong thupi mahmah hi. Ahi hangin a nihna ah a siangtho a hong suah kei leh zehphi hi. A siangtho a na sungah mun a la ngah kei leh a zehphi hi mawk hi. Tua ahih manin ah i pu i pate in ah lawki lai-a siampu khat in dam lo phuih a sam ciangin, Gentehna in aklui san go, ahih kei leh ui khat go. Mi khat khua phawk lo ah hong pai in ah, sawlpang kikhai khawng phawk lo, mite zehtatna phawk lo in, va nawk in, va lengna in, tua bangah ahih leh sepsa khempeuh sep loh suak. Tua hi ciang tuni in ah i lunggulhna taktakin, i gawlnopna santakin bang hi hiam cih leh, hong suah ding thupi a, hong suah nading mun na awnsak ding, mun na piak ding thupi a, tua khit ciangin ah a siangtho takin hih naungek kumpi Mang Jesu pen hong suak mah hiam cih dotna hi mawk hi. A telsiam ni Zion tate Topa'n hong hopih ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Luka lian 1:26 i sim ciangin, Elizabeth a gai zawh kha guk hong cing in ah, tua tak ciang Pasian in Galilee gam Nazareth khua-ah vantungmi Gabriel paisak hi. A naupai zawh kha guk pha ta in ah, vantungmi Gabriel Pasian in paisak in ah, a paisakna a hang om in, a paisak mawkmawk hi lo in ah, kumpi David suan Joseph in zuthawl a piaksa Mary tungah thu a gen dinga a sawl ahi hi. Amen. Tuni in ah Mary in ah a gilsung ah naupai ta ding hi ci-in ah vantungmi thuhilh dingin, zualko ding i ci diam aw, deih lama zualko dingin, deih lama tangko dingin vantungmi nangawn Pasian in a sawl hi vaw. Tuni in ah hong suahzia a dinmun taktak pen kuaten thei masa a, kuaten phawk masa hiam cih leh, vantungmiten pen a theisa ci ni, a kamtai ah a zat ahih manin. A nihna, tuucingten thei hi. Halleluiah! Tuni in ah Pasian pawlpi, tuu a cingten ah Jesu hong suahzia pen vantungmite zom ah a thei nihnate i hi cih pen teci i pang nuam hi. Praise the Lord. Halleluiah! Tua mah tuni in ah ki-om khong thei lo, tutmun ah kikhawl mawkmawk thei lo, i khepek khawng tang lo ah om thei lo, diang lo ah ki-om thei lo, khutbeng lo ah ki-om thei lo, phatna sungah a lilai hual nopsakna tawh eite nih vei lawnkikna tawh ve Jesu Pasian min thadah tang ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Deih tak ngen dih bo. Kisal tet ta ma, kei bang ong awng hi zel ngei. Tuni khauh mahmah sa maw, ka neih khempeuh la hoih pente kithawi bang aw. San ciktaka san penpen ka puan tenga kong silh hi. Tuate necktie pen a singlamteh san deih leuleu ka hih cianga ka teltel ahi hi leuleu in. Ka khote sung pana a ang hiuhiau, a ngaih bang mahmah ka tel hi hi leuleu in. Innkuanpih nun bel tel siam pha kei teng ci lai deh ven maw. Kei pen nai khat sung bang gaw lianga ka velvel ka tel hi na. Tuni in ah i Pasian pen liansak nuam lua ahih manin ah siangtho mahmah naungek kumpi Mang Jesu pen ngek sisina nang le kei lim le mel sut ah hong paina mun santakah tuni in ah siangtho taka thianghlim le fai taka hmuah hi cu a phu a ni a ci kai ve. Siangtho tak le namtui taka dawn ding pen a kilawm hi cih pen ka khentatna hi mawk hi. Tua ahih manin ah kong kizepna zong pen a hoih tawpa hong kizep hi maw. Hih ka but khawng pen a thak seusau mah hi a guai. Tuni in ah e khai ka mangngilh khat om lailai. Ka Lai Siangtho handbag savun sit mahmah a thak om ven. Tua tawh kikhawm lian ding ka ci mangngilh lailai. Tuni pen ka van neih khempeuh lo pan a hoih penpen tawh Jesu a dawn a kinei hi zen vaw. Halleluiah. Hei, Muantong pan necktie san awk. E, Gangthang awk. Kisut lian a ngei. Amen. Tuni in ah chairman pa zong san maw. Kha le tuni in ah vantungmi nangawn pen kamtai ah a kisawl ahi hi. Tua bangin ah Mary tungah thu gen ding kisawl a, tua bang danin ah vantungmi in Mary kiangah na lungdam mahmah ding hi. Topa in hong ompih a thupha lianpi hong pia zo hi, va ci lian mawk ahi ve. Tua vantungmi Gabriel in va pai in ah Mary kiangah nang pen na lungdam mahmah ding hi. hong pia zo hi. Thupha lianpi hong pia zo hi ci-in ah khat veivei na ki-high five dih uh, high five dih ni ei. Halleluiah. Thupha lianpi hong pia zo hi. Halleluiah. Chairman pa tawh ko kikhauh takah ki-high five lua kisa, kipelh lian lua. Tha ngah lua ka hih ciang ka hih cih uh leh kipelh lian hi lai. Nuam veve sa ve. Topa in hong ompih peuh leh maw, i sepkhelh nangawn lungdamna kicing hi maw. Halleluiah. I sepkhelh nangawn Topa in a lungdamna ding hong heisak hi maw. Praise the Lord. Tha ngah ngiat ing. Vantungmi in Mary kiangah na lungdam mahmah ding hi. Topa in nang hong ompih a ci. Thupha lianpi hong pia zo hi. Mary in tua banga vantungmi in ama tungah a gen tak ciangin ah lamdang sa lam mahmah ahih manin ah Mary in vantungmi thugen a zak ciangin bangci bang a lungsim tawh ngaihsun hiam cih leh lamdang sa mahmah hi ci. Lamdang sa mahmah. A dot masak ding zong tel zo nawn lo, a nunung ding zong tel zo nawn lo. Hih vantungmi mangpipa nangawn in ah nang pen na lungdamna lian mahmah ding hi. Topa in thupha lianpi hong pia zo hi cih pen bang hi ding hiam? Hi mawk ahi ve. A naupai ding nu in ah naupai ding, nau a pai ding ahih lam a kitel zo nai lo ahi ve. Ka phawk khat, zanni lawmte khat in ah ka zi tawh ka kiten zawh nipi kal nih khitteh a min ka thei pan ci. Kei ka nuihza mahmah. A tua nipi kal nih na kiten khit ciang nang a min thei pan koi ci dan ka cih leh, kei pen a khualzin zin hi na, ka khualzin sunga ka nute na laksak ahih cianga, tua bang dana min zong a kidong man lo hi ung ci. Tuni in ah Mary in zong a naupai ding pen a thei khol lo ahi ve. Bang hiam cih leh amah pen cing kisa lo, nin kisa, siang kisa zo lo. Amah pen leipi vanpi a bawl gumpa mangpipa ama sungtawna suak dinga lametna limlim a om lo ahi ve. Ahi hangin ah kiphahniam a, kiniamkhiat a, lungsim siangtho mi a kiteel a, a kizon ciang Mary a kiteel ahi hi. Bang hang a kiteel? Lungsim dikin, lungsim nemin, a lungsim ngaihsutna sawitai loin, kawi loin, siang mahmah ahih manin ah ama sungtawnin suah nading teelna a ngah ahi hi. Praise the Lord. Tuna i thulu pen a siangtho naungek ci ahi. Te ute naute, nupite papite, i lungsim a siangtho mahmah a ngai ahi. Siangtho mahmah a kul ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah na lungsim ah awlmawhna tuamtuam, ling bang hong do ciuciaute, tuni in ah kumpi mangpipa tuni in ah hong suahna mangpi i dawnna ah siangtho takin na lungsimte an bangin kihaikhia in, tuni in ah a siangtho namtui takin na nuntakna Topa'n tui bangin hong dim ta hen. Khut beng khawm dih, praise the Lord, halleluiah, halleluiah. Tha ngah mahmah hi. Tua ahih manin tuni in ah hong suah nading mun pia hang, mun i awn ciat hi. Ahi hang a nungzui khat in sam lai a, tua pen a siangtho mah hiam? I mun i awn a, i lungsim kawngkhak i hon hi. Man hi, lungdam huai hi. Ahi hang a siangtho hiam? Siangtho kawngkhak i hon mah hiam? Siangtho pumpi ahi dingin mun i awngsak mah hiam? Praise the Lord. Na lungsim, na pumpi, na kha, Topa'n sianthona cidamna hong pia ta hen. Halleluiah! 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 Nuam hi vaw. Zion tate, Jesu i Pasian pen sunin zong i Pasian hi a, zan khuamial sahpi hun lai nangawnin i Pasian hi vaw. Halleluiah! I cih theih lai bekah i Pasian hi kei. I gen theih laitakin, tuiduh dangtak i om laitakin, hoihawm le pangpa lungleng i om laitak nangawnin i Pasian ahi cih ka gen nuam hi. Khut beng kik ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Mary in lamdang sa mahmah hi. Lamdang a sak mahmah tak ciangin vantungmi in hopih kik. Luka lian 1 neu 30 ah, vantungmi in, Mary aw, lamdang sa in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi ci. Amah om hithiat, nunnem a mun khat ah mun khatah a tumuang khat in pen Jesu suah nadinga a pumpi a nuntakna hong kiteel tak ciangin ah vantungmi in a banbana hilh. Lamdang sa lua mahmah, lamdang sa lua mahmah, a mangbang kei. Himah taleh vantungmi in hilh cian zel, hilh cian zel. Lamdang sa in ah mangbang kei in, lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Halleluiah! Pasian maipha a ngah pawlpi, Pasian maipha a ngah innkuan, Pasian maipha a ngah nupa kapte Topa in hong suaksak ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Zani sani antan thungetna pitak kingen in ah, emergency a zi paw thunget ten piah dih hiang ci chairman pu in ah hong lian. Hong hon tak ciangin ah Nu Thawn Lun ding to, i pawlpi sungah revival kisam kik ta ka sa a, tua ahih man tua pen zi paw mahmah hi. Emergency mahmah ka sa hi. Revival khanlawhna nopsakna hong tun kik nadingin nakpi tak thu ngen ni ci hong pulak lian. Nakpi tak thu kingen. Tun tuni nih vei lawn kikna tawh Topa in hong veh ta hi. Halleluiah, halleluiah. Thungetna hong dawng Jesu Pasian in minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin thungetna pen guak suak lo hi. Khawnkhong lo hi. Thungen ciatciat dih ute naute. Thungen ciatciat dih hiang. Lungkia lo dih hiang. Topan maw hun a sakteh na mun na tal khawng laihlaih lel ding hi. Na mun na tal khawng laihlaih lel ding hi. Tu laitakin i neihsate damdam in ah Topan a hun cin takteh a hoihzaw a phazaw a banban in hong kheksak ding hi. Tua ahih man tunin Topa adingin sihnip in thu awi le thumang takin nunnem takah i om photphot nak leh a hun a cin ciang lungsim dik lungsim pha Mary Topan a zon bangin nang zong Topan hong zongkhia ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi tak tha ngah ing. Tua ciangin ah gen lai hi. Vantungmi in gen, gen lai. A thugen khawl lo zomzom lai. Nang gai in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi ding a, Jacob suan le khakte kumpi pai, Jacob suan le khakte tungah kumpi hi paisuak ding a, ama ukna in bei hun cih nei lo ding ci-in ah vantungmi in hong gensuak lai hi. Praise the Lord. Halleluiah. A gai ding, a min phuah ding, a ukna kumpi gam in bei hun a neih loh ding nangawn a kigen khol hi vaw. Halleluiah. Nak thupi hi ven. Lamdang mahmah hi. Tua ahih man tunin a siangtho naungek hong suahna zia hih bang ahi hi. Tua ahih man tunin ah nang gai in tapa nei ding a, a min ding Jesu phuak ding, ama ukna in ah Jacob suan le khakte hun sung khempeuh ah a gam in ah a ukna hun in bei cih hun nei lo ding. Tui bang hi leh kang ngei lo ding, a phul ngei a phulphul ding, a cim ngei a cimcim ding cihna ahi ve. Halleluiah. Tua tawh a kizom nang le kei pen angtang ngiat hi hang. Angtan huai ute naute. Hih lai-ah bang ci, tua ciang Mary in vantungmi kiangah amau a kihoho hi ta hi ve. Vantung mangpipa tawh amau a kihoho hi ta. Mary in vantungmi kiangah bang gen, pasal tawh a lumkhawm nai lopi, hih thu bangci pian theih ding hiam ci leuleu. Dena i gensa teng a gen khit uh teh, a kiho khit nung vuah Mary in hih hong dong san mawk ahi ve. Tua ahih leh kei gai dingin tapa khat ka sung pan suakkhia dingin, a min dia Jesu phuak dingin, ama ukna in a bei cih hun nei lo ding ci hi lai. Tua ahih zen leh kei pasal tawh a lumkhawm nai lopi, pasal tawh a lumkhawm ngei nai lopi, hih thu bangci pian theih ding hiam ci Mary in a taksa ngaihsutna tawh a dong kik ahi ve. Tua bangah a dot kik tak ciangin a vantungmi in hong dawng leuleu. Hong dawnna kammal ah bang ci, na behnu Elizabeth zong thei in. Na behnu Elizabeth zong thei in. A cing hi napi-in a teek mahmah zawh nungin naupai a tu-in kha 6 pha ta hi. Tua ahih manin Pasian in bawl theih loh khat zong nei lo hi ci. Vantungmi in tua tawh a dawng hi. Tuni-in ah kamtai vantungmi sawl bangin thu a mang a, amen a pia zo dingin Zion tate Topa'n a thakin hong hopih ta hen. Halleluiah. Hi a cite hi a, hi lo a cite hi lo hi mah hi. Tu laitakin i hih thilthial hang hau hi teh ci-in ah, vantungmi kamtai khat in nang pen a hau nu hi teh, a hau pa hi teh hong ci leh a hau a kip hi ta hi ve. A ban pen aman sem khin ta cihna hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah na behnu Elizabeth zong en lecin a cing hi a, ta nei thei nawn lo hi hangin, tu-in ah naupai a, a naupai zawh kha 6 pha ta hi. Tua ahih manin ah Pasian in hih theih loh khat zong nei lo hi cih tawh vantungmi in hong dawng kik hi. Tua tak ciangin a ban hong pai leuleu, amau hong kiho, a kihona a khawl nai lo hi. A kihoho lai hi amau maw. A kihona a khawl nai lo, Luka lian 1 neu 38. Tua ciang Mary in, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin kei tungah hong piang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gen bangin, na gensa bangin kei tungah hong piang ta hen. Tuni-in ah thusuak khatpeuh, kamtai khatpeuh, zawlnei khatpeuh in na tungah sem ding kisa masak amah hong sep a, hong gen le maw, amen pia zo inla. Aw, na gen bangin, aw, Topa deihna ahih manin kei tungah piang ta hen ci-in an kam limtakin a valh zo dingin Zion tate Topa in hong hopih kik ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Oh, halleluiah. Tuni-in u le naute ngaihsun in, Mary in maw, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Tua ahih manin ah na gen bang ka tungah piang ta hen ci ahi. Ute naute, i zingzin tuang lam sau mahmah hi. Vantung khuamual i suah theih nading i zingzin tuang lam sau mah si e. I kim i pam hong do thei tam mah si e. Puk theihna, kisuibah theihna tam mah si e. Hi mah hai ta leh Topa in ah nang pen hong kem ding a, ni khat ni ciangin vantung khuamual i suak khawm liailiai ding ahi. Tua hun tak ciang lei-ah i dahnate, i khuisatna khempeuh lungdamna tawh hong kilaih ding a, vantung khuamual suak khawm in ah, vantung mi siangtho tawh phat den in ah, Zion lapite a awikhawm ding nang le kei hi cih Jesu min tawh i pulak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitakin ah ka ngaihsut tam mahmah hi. Ka ngaihsut tam mahmah hi. Khuahun leitung hun sia sa mahmah kei manin ah, khuahunte leitung hunte a pai ngei a pai nawn lo. Thu khempeuh a lum le ta pai ta. Tua ahih manin ah Pasian khut sung bek mah awng lai hi lo maw? Topa na khutkuang sung bit mahmah a, na khutkuang sung a bit pen kiat in awng lai a, kiat in mun awng lai ta zen maw ci-in ah ka lungsim ah nakpi tak hopihna hong lut mawk hi. Topa khutkuak sung bit ahih manin u le nau, Topa anglum ah, Topa khutkuak sungah buk mun kip ah, tua munah eite tuni-in ah hun lap in ah tua mun a zuankhawm nang le kei hi cih ka gen nuam kik hi. Halleluiah. Hih lai-ah amaute kihoho lai hi. Tua bangin ah Mary in, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gen bangin ah, na gensa bang kei tungah piang ta hen ci-in ah a gen tak ciang, vantungmi ama kiang pan paikhia thei pan ci zen hi. Mary in ah, zaza, amen. Na gen bangin, na gensa bangin kei tungah piang ta hen a cih masiah vantungmi pai thei lo. Vantungmi in paikhiatsan thei lo. Ahi hangin na gen bangin, na gensa bangin ka tungah piang ta hen, ka tungah kisem ta hen ci-in ah amen a piak zawh tak ciang ama kiang pan vantungmi paikhia thei pan hi. Thupi hi. Halleluiah. Lamdang mahmah hi. Ciangin ah vantungmi a paikhiat khit tak ciangin tua khit a sawt lo Mary kithawi a ci. Ama kiang panin ah tua vantungmi kamtaipa, pengkul mutpa ci ni, tangkopa, zualkopa, ama kiang pan a kikhinkhiat khit tak ciangin ah Mary kithawi a. A kithawi takteh koi teng hong zuan hiam cih leh Judah mualtung gam khua khatah va pai hi. Judah gam mualtung khua khatah va pai hi. Tua a paina munah bang om hiam cih leh Zakhariah innah va lut kha hi. Zakhariah te bangkua sungah va lut kha in ah va sungtang kha hi. A sungtang kha tak ciangin ah Elizabeth a kici na om in ah, tua a naupai, ama sungah nau a pai, kha 6 a pha khin nu na om in ah, tua nu in ah Mary na na hopih in. Mary a hopih tak ciangin ah Elizabeth in Mary Mary tawh a kihona hopihna awging a zak ciangin ah a sunga naupai pen lungdamin hong diang hi. Halleluiah. Tunin a siangtho naungek nau i pai leh Mary le Elizabeth kihona awging a zak ciangin a sunga naungek om khong thei lo a dian bangin i sunga i pai Kha Siangtho pen diang lo thei lo a om ding hi. Amen. Amen. Tua ahih manin tunin a diang lo thei lo a hong omsak a, khut beng lo thei lo a hong omsak a, khut hong bengsak a, hong diangsak a, a limlam tualah muiciai taka Jesu hong pahtawisak khatvei khut bengna tawh muak kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, hih hi lo maw i ngaklah? Leitung vannuai a lungmuanna ding khat zong om lo hi ven. Na khat nei le a hoih zaw kideih zel, a hoih zaw kideih zel. A ban, a ban, a ban om, lungkim ci om ngei lo hi. Tuni leitungah lungkimna na zon hang a kicing taktak na mu zo kei ding a, na lunggulh khat ngah lecin khat a banban ah hong om lel ding ahi. Tua ahih manin tuni-in ah i Pasian sungah khamuang takin, mun muang takin tawlnga thei leng tua mi nu, tua mi pa mi hampha ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Kei bang hong gen pak ning ei, tu laitaka Topa in hong piak a mi siangthote in nong thungetsak nawh ka it uh pen keima kammal ngiat mah, income vanzawl zui Topa in hong pia hi. Khatvei veng a sungah vak hiauhiau in ah ka gilkial lam zong phawk kei nge ci e. A hang gilkial hiuhiau thei e. Tuni-in ah tuate nangawn pen maw, tuate nangawn pen a nget ding, a muat ding hi zen ei guai. Inn hoihte, lo hoihte, mawtaw hoihte a muat ding hi zen ei. Ahi hang tu laitaka a siangtho naungek hong suak, mun i piakah i sungah i suahsak pen kithat ei, muat mah ei. Lei sungah kiphum cip ei, a mel sia mah ei. Ahi hang mel hoih takin, siangtho takin, sihna in len zo lo a thokik Jesu Pasian ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Hun khat lai a mel sia hi. Hun khat lai na muat mah hi. Mai muat bang hi, um muat bang hi. Guallel mah hi, kithat mah hi, kigolum mah hi. Ahi hangin sihna in len zo lo a thokik a siangtho naungek pen tuni-in ah nang le kei adingin kizo takin tun naungek sisan a hong paina thu tun a dawn hi veng aw. Halleluiah! Naungek sisan a hong pai dawn sawt lo-in ah kikilh lum ding hi lai, kidawt lum ding hi lai. Ahi hang sihna in zo lo ahi. Sihna in zo lo ahi. A thuak ding khempeuh a gensa, a muhkholhsa khat zong aman awn lo. Khat zong aman hemtai lo. Tangtang mah a taltuah setset Jesu Pasian hi. Ka si ding hi. Ka mipih ka sapihte adingin ka si ding hi, cih pen ama khentatna hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin ah lungngai dih ni. Lungngai dih ni. A siangtho naungek nau i dom kha hiam? Nau veivei ta hi Mary in. A siangtho naungek nau veivei ta hi mawk ahih manin ah nau tua pen a siangtho takin i dom kha hiam? A kitun nading dialte i tawi kha hiam? A suah nading mun awng lo hi. Gan nekna, bawng an nekna kuang sungah Mary gil sungah suak a, ahi hangin a tal dingin, a kuang zawn dingin bawng an nekna kuang bek awng ci zen ahi. Tua in ah etsakna tampi tak a nei hi. U le nau, nang le kei in ah i bangkua sungah, i pawlpi sungah, i nupa kal sungah, i tate tawh i kal sungah amah siangtho takin mun pia in suaksak in ah, nakpi takin Kumpi Mang Jesu pen a dawn dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah! Nakpi takin i kideihsak hi. Hih thu pen i kinak deihsak mahmah hi. Tukum pen khangnote zanvak ziah in ah sia lamte, bawt lamte in zong kizui zo vet lo. Kizui zo vet lo, ahi hang ken na en zel in a laisai. Siate khawng, bawtte khawng mah hong phawk man bang hi lo. Nuamsa lua. A Muanthuangpa makai kei. Hi mahmah lo. Lawmte awk khin ta le amah nung ot kei. Tha ngah lua hi lai ve. Halleluiah. Tuni in ah Topa na sem mawk ahih ciangin a siate khawng, a botte khawng a phawk man hi lo i khangnoten. Zanvak ziahziah. Zong lawhcing mahmah um kai ve maw. Tampi tak ngah lel ding hi. Tuni in ah ei i laih tektek ah cilgil takin ah sem ding hi hang. I mawhpuakte i ma tun ding hi hang. Halleluiah. Khangnote pen tha ngah ngiat hi. Zong zahtak ing. Thupi sa ngiat ing. Kei bang nitak khat zong zui zo lo kai ve. I thupha tawh buai i cianga Topa hong piak thupha invai tawh ka buai tong kituak hi na. Khuasia le guah ning nawng takin hong nawk tawh kituak lai cia paulap ding phat cih tak hong pha e. Nitak khat zong zui zo lo sin kai ve. Paulap ding pha lo peuhmah i cianga. Khangnote khiat mai ni a ci ta mai e. Tuni in ah hih lai ah bang ci. A sunga naungek hong diang ta, hong tang ta, tun nang le kei Topa awnem i zak ciangin, Topa phatna i sak ciangin, zailate i hoihkhop ciangin, tuni in ah Topa hong piak talent khempeuh i siamna a kikim kei zongin gawmkhawmin phatna sungah i gawmtuah tak ciangin diang lo thei lo ah a kiom. Mary sunga naungek diang, Elizabeth sunga naungek a dian bangin tuni in ah diang a lawp a siangtho taka Topa a pahtawi Zion tate, Topa nang le kei adingin na lianpi hong sepsate kip ngitnget ta hen. Halleluiah! Kip ngitnget ta hen. Ama ukna in ah bei hun cih nei lo ding man tua pen tangtawng dongin a kip ahi hi. Tua man ah tangtawng gui tawh kizom ci lai hi. Tua man tuni in ah ama hong suahna khang thu khawng sutin sim taktak leng hih Jesu hong suahzia a paizia pen tangtawng gui tawh a kizom ahi hi. Tua tangtawng gui tawh a kizom Jerusalem pana gupkhiatna thubucing hong kipankhia pen hong pai, hong pai in nang le kei hong sik banin tua pen kha mei a kuan a mit lo Jesu in nang le kei thupha hong pia ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nakpi takin ah tha ngah ing. Luka a lian 1, 42 i sim ciangin nakpi takin kiko in, numei khempeuh lak panin thupha ngah pen nu na hi hi. Na neih ding naungek in zong thupha a ngah ding hi. Halleluiah. Hong suak naungek, a siangtho naungek, thupha ngah naungek, thupha gualzawhna tawh hong suak, nang sungah, kei sungah, i pawlpi sungah tua hong suak a siangtho naungek in gualzawhna le vangliatna khempeuh tang henla kip pai tawntung ta hen. Halleluiah. I pawlpi sungah tua nopna damna thupha Jesu i biak Pasian min tawh hong kip ta hen. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hai le i vekpi in mipite ding dih ni le. Mipite ding dih ni. Mipite ding ni na. Ai thei le nakpi takin ah a mailam a zuan theiten zuan khawm in ah nakpi takin ah thu ngen leng lunggulh ing. Tun zingciang Monday hi ta in ah hih nipi khuavak kal pen lungdam bawl hi ta hi. A haza lian lua hi. Khanin ahi zongin ah a tuamtuam tam lua hi. Ei local, ei khua sungah khatna ah siatna om loh nading nakpi tak thu ngen ni. Nihna ah khual panin ah i pianna nu, i pianna pa, i pianpih laigui zom ei tawh a kinaite sung limlim ah dahna dak a gin loh nadingin thu ngen ni. Lungdam bawl nuam tak zat theih loh ding kidah mahmah hi. I gamah tu laitakin i theihsa hi. Thaumuk in na sem ahih manin ah tu laitakin i suahpih sungsuak u le nau a nei tingteng tek ahih manin ah Kawlgamah tuate munah bangmah haksatnate na nawk kha lo in ah amau zong lungdam bawl nuam tak a zat theih nadingin, en zong lungdam bawl nuam tak i zat theih nading, tua ciangah a kal kik kum lui mangpha kikhak ding hi ta. Kum thak 2022 a kidawn deih manin ah kum luite cidam takin ah mangpha khak thei in ah, Kum thak ahi a thak liklek, ni thak kha thak, 2022 i pawlpi bup in ah i dawn theih nading tun ngat takin ah i vekpi in thu ngen ding hi hang. Halleluiah. Deihtak ngen ding hi hang. Nakpi takin tun hiah Upa Gente, hih tengah, hiah Pa Muan Liante kum thak la ding, Pa Gente lungdam bawl la ding, ang kizom vo. Amau tungah zong khut nga theite in khut nga ding hi hang. Zeh phisak thei tam lua. A tuhteh a haza lian lua. Nunga huihpi nun bang, Pa Gen bang, ka innkiu khat uh pen singbak khat in tang deng suk lian in ah, ka lungdam bawl huzap uh pen a haza khauh mahmah vo, Sia Thang, hong ci hi. Hi takpi hi. Tua ahih manin ah a haza khauh lua ih ciangin ah lungdam bawl Pa Gente in hong la ding. Kum thak pen hiah Mawinu pate in maw hong la ding hi. Tua ahih manin ah nakpi takin ah thu ngen ding hi hang. Pawlpi hong buaisak vet lo a, amau hong puplak ding hi mawk in ah ki-angtang mahmah hi. Deihtakin ah thu ngen ding hi hang. I mimal ciat zong ki-ap ding hi hang. Kum dang tawh kibang vet lo Topa lawnna i ngah nading kum Topa in hong hisak ngiat ta hen. Halleluiah. Lungdam bawl nuam takin hong dawnsak hen la, kum lui kum thak nuam takin Topa in hong dawnsak hen la, hong mualsuahpih ta hen. Halleluiah. I vekpi in thu ngen ding hi hang, ki-ap ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa nuam mah si ung e. Halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Hablong mai sai ken long vai ken Lord for this day. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hoih mah si te maw. Halleluiah. A phattak ka Pasian maw. A biaktak ka Pasian nangmah na hi maw. Lungdam mah si ung ei Topa. Halleluiah, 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 amen, amen. Leikiu li pan Topa haksatna tampi tak a tuakte adingin Topa hong kiko ung ei. Liam le bai a tuakte damsak in maw Topa, na le sat tawh Topa kidimte damsak in maw Topa. Gam sung uah Topa, tuni nangmah ukna hun hong tung hen la, nangmah gam hong tung ta hen maw Topa. Ka gam ka lei uah Topa nangmah ukna kisam lua, nangmah gam hong pian ding kisam lua mahmah hi. Oh, halleluiah, amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Hong ngai ngiat ung ei Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, America gam Topa, Tennessee, Nashville khuapi, na phusa tuni in ZPC, UPC pawlpi. Oh, halleluiah. A sungah na Zion tate, a sungah na mi siangthote, Topa, nangmah nong suahna hi Topa. Mihingte gum dinga tan dinga nong paina, mihing tektek nong suahna nong paina, oh, muak dingin Topa ka kisa uh hi. Tu-in zong Topa nakpi takin a kong dawndawn ta uh a, nang kong muakmuak ta uh hi. A pi ni taktak ciang haksatna buaina om lo a, oh, natsia sihsiate nong tuhteh lo a, khuahun siate nong tuhteh lo a, sakthu khangthu om lo a, thusia lasia om lo a, thusia lasia bangmah nong nawk kha lo a, nuamtakin Topa, ka pawlpi bupin Topa mawi penpen a ham pen dongin, oh, lungdam bawl pawipite Topa hong kham theisak inla, nangmah nong paina cidam takin hong muak theisak in aw Topa. Hong ngai mahmah ung ei. Tua khit ciang Topa, hih a lui kum 2021 cidam takin Topa mangpha hong khak theisak inla, a thak liklek ahi Topa ni thak kha thak 2022 Topa pawlpi bup in ah a moi penpen a ham pen dongin cidam takin Topa hong dawn theisak in aw Topa. Halleluiah. Tua ciang a nai a gamla ka sanggam sung suahpihte uh, amaute zong Topa lungdam bawlte nuamtak na dawn theisak inla, kum lui kum thakte mangpha khakin kum thakte nuamtak na dawn theisak in aw Topa. Hih lai munah nang kong hopih uh. Amen, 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 amen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah, amen, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tunin Topa, mi mawhnate ka maisak lahnate uh kum thakah Topa lutpih nawn lo a maisak sitset a maw. Halleluiah, ka Pasian, siangtho takin ka lungsim ka pumpi uh Topa nangman nong hahsiat nading zong na khutah Topa thakin kong ki-ap phapha uh hi. Aw, midangte kiangah ban mang kote kiang bang inla, midangte kiangah khawl mang kote kiang khawl in aw Topa. Midangte kiangah zan a tam mahmah kote kiang tam in aw Topa. Midangte kiangah zan a giak mang kote kiang giak in aw Topa. Hong ngai mahmah ung ei ka Pa. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Oh, halleluiah. Her for ke lai dis for ke se. Hey, God, for ke lai ke for se. Halleluiah. Lungdam lua ung Topa. Tuni nangmah phatna biakna kong neihnate uh, paina kong neihnate uh Topa nong tonpih, nong kithuahpih. Worship te ahi zongin, music te ahi zongin, media letsakte zong Topa Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Sep ding bawl ding tampi tak Topa nusia in, mipite tun man nai nih nai thum bang Topa biakinn luahlum in ah, music te tum in, late sa in ah, lem in ah, media te a kipat a vek un Topa, mipite mai-ah tong nih tong thum ah a matai. Tuni in ah worship te ahi zongin, aw, music hong tumsak hong letsakte zong, media te zongin, a thakin Jesu ka Pasian na min tawh thupha ka pia uh hi. Nuam mahmah ung ei Topa. Halleluiah. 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 Oh, halleluiah. A siangtho naungek, na tate lungsim tawng kongkhak, aw, nong suah nading Topa aw, nang kong hon uh hi. Nang kongkhak kong hon uh hi. Siangtho takin Topa mun hong luah inla, mun hong luah inla, siangtho takin ka sunggil ka laigil vuah Topa nangmah hong suakta in. Naungek a siangtho Kumpi Mang Jesu, nang zahtakna kong pia uh hi. Ka lungdam hi. Halleluiah. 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 I biak a siangtho naungek Kumpi Mang Jesu hong pai. Tua ukna in bei hun nei lo ding a cih mah bangin, a bei thei lo nopna thupha le damsawtna khansauna thupha le kha sunga ama thu sunga bualkhawm a nopsaknate in hih lai muna biakpiakna i piakpih upna kibatpihte le leikiu li-a upna kibatpihte tungah tua thupha i biakna Jesu a minin hong tungin, hong omin, hong kipden ta hen. Halleluiah. Jesu Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah e.